Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Oke guys, video kali ini aku mau nge-review obat ya guys ya. Ini tuh aku lagi batuk-batuk gitu guys, terus aku minum obat ini guys. Ini tuh obat dari dokter ya guys ya, dan aku nggak tahu ini apa namanya, tapi yang pasti ini tuh obat dari dokter ya guys ya. Ini ya, aku tuh lagi batuk-batuk gitu guys, pilek kayak gitu, flu, batuk kayak gitu guys. Mungkin lagi cuacanya lagi kayak gini ya guys ya, jadi aku tuh batuk flu kayak gitu guys. Dan apa itu namanya, ini obatnya tuh warnanya kuning terus ini putih kecil kayak gini. Ini tadi tuh habis jatuh guys ya, pecah guys dan hilang sedikit. Dan ini ya guys ya, di seperti ini ya guys ya, di sini tuh hujan terus guys, tuh hujan terus guys ya. Jadi musim batuk pilek kayak gitu ya guys ya, flu batuk kayak gitu. Jadi aku tuh lagi nggak enak badan banget gitu guys. Oke guys, sampai di sini dulu ya guys kontenku kali ini. Lain kali lanjut lagi. Assalamualaikum.